токшоҳои пешитоби замонро оғоз менамоед меҳмонони азиз ҳамаи шуморо ба студи телеизиони симои мустақиляком хушомадед мегӯям мавзӯи имрӯзаи мо худ аз худ рӯи кор наомадааст пас аз муроҷиату муҳокимаҳои хеле зиёд печитоби замон ба ин мушкилоти зиндагӣ рӯй овард инак эътибори шавҳар эътибори зан ин мавзӯи имрӯзаи мо аст ва саволи асосиву кушодаи мавзӯъ аст ки бонҳамин хати асосиимрӯз албатта роҳ тай мекунем ва пеш аз суҳбат бо шумоиён меҳмонони азиз таклиф мекунам ба экран таваҷҷӯҳ кунед як пурсиши сари роҳи афкори ҷомеаро азх кӯчаҳои шаҳри хуҷанд пурсида шудааст ҳамроҳ тамошо кунем таъминоти оила бардӯшти мард аст бинобар ҳамин агар дар зиндаги камбудӣ дида шавад аз тарафи мард иззати худро бой медиҳадард а харсак аз ду тараф агар занаккади мард оилашон меҳрубони хоҳанагар ҳамошон як забон мешану оила нас тарбия мекунанд фарзандҳоя ҳамшнҳамихлмеша мард ҳамон вақте дар назди зан беобрӯ мешавад ки сифатҳои ҷавонмардӣ фаосифатҳое ки ба мард хос аст надошта бошад пеш аз ҳама устувор будан дар фикри худ ҷидди будан яне ҷиддӣ муносибат кардан дар оила дар рафтори байни ҳамдигарӣ ва дуруст қабул карда тавонистани фикру андешаи ҷониби дигар яъне зан оилашонб эътибор натиҳнд фарзандашон нақс тарби накунандихне ҳама вақт мардҳо бояд ки ин як пирни исе пир марда иззат кардан да кор вақте ки марда иззат мекунид ҳама вақт ба қадр қимат мешавад аммо ин паст задан марда ин кори нақз не ин хлак сухан набояд ки рӯи на китобанда ҳаст на донишандаҳай на теориандаҳай на практикаоалбатта дар ин ҷо мо дидем ҳар кас фикри худашо баён кард як зане ки дар охир суханрондан бисёр ба ман маҳқул шуд албатта аз ҳамон қадим моҳо муанида будем падароя ҳурматошон дигар хел буд оилава мард албатта як қадар баланд меистад در همین اویلا اگر مرد خودش با جموند اویلا جنجال نمیشد لکن این هر دو طرف هم زن هم مرد باید همدیگر فهمی باشد همدیگر فهمی باشد در این وقت اویلا مستحکم میشد فرزندو تربیه خوب میگرند اگر که اویلا تربیه نباشد و فرزندو از گجو تربیه گرد اینجا و زن هم بسیار بازی میکند زنی که با بو معرفت باشد پرتوقات باشد ваҳама пасти баланди агар тоб биёрад оилава албатта оила пешва мераадкадомвақт мард мавқеи худро аздаст медиҳад бафикри шумдароила аввало раҳмат ки муҳаббатҷон ба ҳамин мавзӯи мана ҷиқзадид ман ҷудо гапои бисёрам буд ман ҳамрӯз ошкор мегӯм мард марду зан зан марда ҳама вақт иззата ҳурмат каран дакор ҳамин ман шавҳар боронаи бошам баъди ҳамин сета фарзандон расундарам шавҳарама мошин задналид сию нӯҳ сол ман инвалид пойдам як бор ту нагуфтим якбор рой нагуфтим бо баъдивай бояқт фарзандоашудим чор писар дорам инашинаш нас калонима хонондам хай дуюмаш хонда натонест ха ҳамаш корошкаим машғул мана ҳамашба келин карам якбор мо туи мани накардим зиндагива ҳар хел шуд шолкамра ба кор мекарам хай шароит ойлик намерасад аванс вай духтур доруҳо хардандаркор ман ҳамин хакара ҳам ваёй никодам ҳам адуюм симино омда хамир мекадам бозорба нон фурӯхтам ин айб набуд ман ба шарм набуд фарзандома ҳамаша ба умед калон кадам хай калонима тавонистам ақлаш нағз будаст хонд ҳозир ваям раиси ман номаша намегӯм من هم تو چهار کسرا من هم تو میکنند بسیار خوب معلم امروز خوب عروسانی جوان مثل شما همین گونه صبر و یک برداشت و زندگی رو آن همین گونه پهلو به پهلو همراه شوهرشون ایستاده پیش برده ایستادن نمیدونم من خانم من بیاد خیمه کلون گرام هم محالبه

مدک نموند سی فایز موند خود جان بیم همه رسیه یا آلمان با برفت از من این قدر مرد تو هستم که در چیزی سی فایز مرد موند خیال من با جوان بیاید از حقوق شناس میپرسیم من بسیار میخواستم که مرحمت اختیار دانیا رو بیت شما به با اون پرونده های هم از جمله کاربری میکنید که واقعا هم اونجا شان و اعتبار مرد در آیله خیلی و خیلی کوهیش یافته است از این باب ادامه ашар мувофиқи қонунҳои амалкунандаи имрӯзаи ҷумри тоҷикистон зану мард баробар аст дар ҷмитоикистон давлатоо демократи ҳуқбуниёд дунявӣ аст ин ягон ҷои пинҳонӣ нест дар муносибатҳои оилави ҳам зану мард баробар ҳаст вақте ки байни зану шавҳар якдигар фаҳмӣ аст меҳру муҳаббат садоқат боварӣ ба якдигар астолааа استوار می شود قوی می شود uh -huh. لیکن وقتی که یکی از اه, طرف یک دیگر رو نمی فهمد در نچه مناسبت های قط می گردد مناسبت های لوی بعد هم می خورد پسان بعد مناسبت های خوب بمی آمی آمید uh -huh. انا مثلا بیکار کردن اکتنیکا ریاندن علیمین تقسیم انوال مشترک مسکن شدن به خانه استقامتی معاین نمونه جایز استی معاشرت بود کودکان uh -huh. وقتی که بین طرف ها بس هست خواه ها тарафи якдигар ҳаракат мекунад шаҳну шараф ва ҳуқуқи тарафҳоро поймол кардам ҳаракат мекунад лекин қонун иҷоза наметиад лекин аз рӯи таҷрибаи корӣ ҳастанд ҳолатҳое ки ҳуқуқи тарафҳо алалхусус мард поймол шуда бошадааромасалан ман ному насаби онҳоро гуфтани нестам аса муроҷат каямард барои содир кардани ҷиноят аз тарафи суд ба ҷавобгари кашида маҳбасӣ мешаванд вақте ки аз маҳбас озод мешаванд келин намемонад яне оилаи ҳамин шавҳар барои хонашонба ворид шуда намемонад иншах чикор кунад ҳуқуқаш поймол шудон д шдад албатта дар оянҷо оқибат оидба бекор кардани акникҳо оварда расонд лекин вақте ки ҳамин мард дар ҳамин хона истиқомат мекард زندگی را پیش می برد تقدیر قسمت هم خیلی بود از بجاگر جنات کشیده شد لکه وقتی که از محبس اومد او را براه ба хона роҳ надодан мо ба тариқи арезаи даъвоги ба суд муроҷиат кардем суд муайян кард ки дар натиҷаи а муносибатҳои зан ҳуқуқи мард поймол шудааст ва ин мардромо мазкун кардемасмлима аз ҷиҳати равонӣ нигоҳ кунед дар натиҷаи поймол шудани ҳуқуқи мардмард ба хонаи худаш мазкун шудааст ин чи гуна ҳолат аст ва ба андешаи шумо аз таҷрибаи худ гӯед ки бо ин ҳолат мо то куҷо меравем баҳарҳол барои чи ин қадар мавқеи мардҳоро дар баъзе ҳолат баъзе занопасти сабаб хеле гуногун аст албатта дар инҷо гум шудани боварӣ ба якдигар иззату эҳтиром ин арзишҳо аллакай гум шуданд вақте ки гум мешаванд шахсоне ки будан наздик ба якдигар онҳо ба душмани якдигар мубаддал мешаванддуамо медонем ки занҳо эмосионалӣ ҳастанд эмоионалик ҳастанд сё тест баланд мешавад ва дар ҳолати эмоионали мафикр андеша оқибаташ ин чизо гум мешавад мавқи худашро гум мекунад лекин барои мард ки вай мантиқан ҳамин чизо фикр мекунад чунки ааз таҷриба мо мегӯем ки аз ҳама таъсири сахт ин уваи таъсиррасонии равонӣ аст тана таҳқир поймол кардан наҳ задан муқоиса намудан اینها خیلی تاثیر منفی می هم به شخصیت هم به خصوصیت و رفتار برای همین هم همین در حالت که تو همین درجه آمده رسید این اکو همچون باید چی گویم روند رفتار بگرد همین چیز یک کس کسی هم باز داشته در مرد ها هم مراجع مرد... میکنند با شما شکایت میکنند فشاری روانی هست اشش که این خدمت کم نسبتی مرد خوبه و ها به من مرکزی زن ها هست بخشی زنان و اویلا آنها وای را بون شنو سوکر میکنم مراجعت میکنم لیکن مرد خو کجا مراجعت کنم از همه زورورتری کتیتر این زن است نسبتی فرزندی خودش هم بسیار میکنند نسبتی پدر مادر بسیارتر زورووری میکنند ягон кас таъсир кунад рафт мекунад лекн худаш вақте ки амин амалро мекунад ба вай раво а худаш ҳамин чиз қабулмекунад бо дигар чиз о дар як соли амин фаъоиято бо зӯровармушоида кардем он шахсоне ки дар муҳити зӯроварӣ буданду худашон ҷабр дида буданд ба зӯровар мубаддал шуданд нисбати фарзанди худашнард зан зан асосан занҳор анамин таъсири равонии занҳо хеле қобилияти баланд дорад яне эҷодкор мебошад дар ин тӯҳма тана о хеле бисёр мебошад ки инҳо ҳамчун неш ниҳоят дараҷа реша меравонанд мумкин барои ҳамин шахс ин чизи муқаррарӣ бошад як дойибат кардадя таҳқир кардан лекин барои шахсе ки вай ҳамсар буду вай гӯем атохуарааустод марҳаад ба суҳбати мо пайваст шавед ба андешаи шумо вақте хуб дар оила эҳтироми шавҳар паст мешавад камтар мавқеи худро аз даст медиҳад ё ин ки беиззат мешавад ин бештар аз нигоҳи шумо ҷурми ки аст не бо айби зан ё мардаоянаудашас гапои решашамай биёедаи решаш сармукуни реша агҷо пайдо шуд вахте ки писар таваллуд мешад ва кӯдак не ва алакай мард ми таваллуд шуд ва мард банами мардиша гум накада гуид ва войро расондан даркор хислати мардиш гум нашавад аҳамн таваллудшуданаш вакто ки зан мешадва зан алакай و هم گوید همون جهت هایی که بسیار معلم ساز کتن قشور رو کتن احساساتش بلند بیه و سیاتش بلند رنجش دارد بیه تیز گوید خودش گم بکند و الده کدن هم آسان همین زنه که الده کدن هم آسان گید و در آمو گوید که دیگه پای میشوند و زود باور که هم تو میفرد بنابرای من میگفتم که تمام آیله هایی که حاضر هستن همین پسر دار شدن نقص صاحب پسر شدن نقص لیکن پسر پسر تربیت کردن بسیار به مشکل گیتم به اعتبار جان دیگر یک تا کوم بولوش به بگذرم یا بور؟ یکتا تا یکتا یک تا پسلا یا دو سوالی ما رو علاکه شما پیش دستی کرده در مورد تربیت پسر ما از همیشه تمام میکنم نمیش زیاد بس خامتی تو خاطر بودی بیوایت مشین جنس ابی باید جنسی نی موجستی نیه. همه که لحظه شد زنگ جوش به میبرد و مدرک میشد. همه مدرک که خیل شد همه همون فункسی های مرد مکی دیگه کاری مرد دیگه که نمی که دیگه شد تنبر شد دیگه شد دیگه شد. همه در مجبور میشد برای همه آیلی پیش بودن بالا برد و همون مشکل های گردنش بگیرد. همه ها مرا موجستی جنسی نیه ها مرا همه به همه аммо пайғамбар алаисалоту вассалом ҳама гӯед равоншиноси шинохти пешқадами амин давру замони ка амин хел ва ё гуфтан ки агар ту як писареро тарбият кунӣ в маърифатнок вҳам мадиниятнок кунӣ барои ҷамъият як шахси бо маърифат тӯвбамокуни кадом оила ки набошад писаре таварруд кунад ҷамъиятба якта ед шахс метиад اما اگر تو دختری با معرفت و با مدنیت را تربیه کنی برای جمعیت یک اولادی با معرفت و با مدنیت را میتی چرا؟ همین زنی صالحه که میگویند در ترکیبی و عقل زکاوت زیرکی همش جایگیر شدگی این گوید اول شوهرش گوید همون کامبودی هاش گوید سکین سکین تغری که گوید همون مادر عروسش که گوید زبان یفته گوید و هم بعضی گپای میزدگیش گوید هم تکک داشته مادر جان از زبان شما این خیلی سخان ها نمیزی بد من شرم ندارم اگر دیگه جا کنید بیت من این تارکیده میاد، ها دیگه ما من مناسبت کنیم دشمنو مراد дӯстоханд кунадяк қизики ҳам падар арӯс одарр додарар оарранукуадин бағайр аз он ки бо запасаш бачаои худашба мемонад ахирааш меонад фарзандои худаша еонад якта авлодед анаие бузург локин муаллими азиз бисёр зебо гуфтанд ки макр дар зан бисёр астфри лакин ох ман занҳоеро дар назар дорам ки фикрҳо ақидаҳое гӯед худашона гӯед ба ники таваллуд намекунанд и ақидаҳо ба ники таваллуд нияти муъмин аз амалаш беҳтар аст бояд ин ки аввал ақидаҳо пайдо шавад ниятҳо пайдо шавад он бинобарамин вақте ки духтарака калон кадид вай ба сабоб метид оё ту барои шавҳар кардан тайёр аст я тайёр чихедасто عجب گد است ما تیار هر تو رفتار میکنی زی قلق کنه تا من نگاه رفتار میکنم و این یگون وریانتش نیست مایلش یگون تو اویلی با اویلی دیگر گید مقایسه کده نمیشد اینها هر کدوم مش قانون و طبیعت و رفتار و کردار خودش دارد اما یک چند وریانت های برای دخترها و یک چند وریانت های زندگی خوش برای پسرها ما گفته گذشته نما دکار اما بنابر همین هم اینها همون وریانت های همون زندگیش به سال موافقت کده گوید خودش سن تکمیل داده میتوند ما اینا پیشنیات کردن ما <تصحیح> یکی از آنها تو های که ملیکه باشی اول شاه کن فقط زنی شاه میتوند ملیکه باشد تو خودت به خودت ملیکه شده نمیتونی <تصحیح> <تصحیح> الان بنابرای من ان... تاج انزد هم همون بالی سری شاورش به تاج چیست همون اعتبار همون تاج <تصحیح> <تصحیح> چیست همون عزت تاج چیست همون حرمت و کدام حالتنده که نباشد همین پیش بگیرد گیت اما احترام پیش بگیرد بگذار شوهرش پول نبیارد بخونده مثلا در... اینجا ده گب باری پول به نمیارد گیت اسلام یک شعبه مخصوص دارد معلومه اسلام یک شعبه مخصوص دارد که ما پهن شده گلک گیت نامش صبر همین نامش صبر همینه دیگر این خیلی شعبه ها بسیار گیت شعبه ها بسیار نکه یکی از مخصوصش همین صبر این بو با بالاتر شیکوای ادب بنابراین من من میگم که دخترهای تربیت کردنش به حد مشکل من میدانم که دخترها به حد احتیاط شدن در کار لکن تربیت کردن اوه مشکل شده ما ما و مردی مردان در که همین زنش بگوید حالا معلم عزیز بسیار خوش رو گفتن. این سیه سی, سی وزیفه اجرا میکنه سرش یا کم این شوهر است بلوی دیویم رهبرش برای زن و سیامش استاد است معلمی زنش وید ما در حقیقت هم قرآن با مانده است که یا ایه آمن و قو انفسو و نارا ای مرد ها شما با عقل من یک برده اضافه دادگی هستم برای اون دادم افضلیت شما نسبت به زن ها اضافه برای اون که همین های تربیه کنید اینهای گوید هم این دنیا و хушбахт сохтатониду аз роҳҳои бад дорид ҳам гӯед ун тараф рафтагина ино ҷаннати кунид ду захма тайёр карда намонид аввали пеш азан сар кадаги гид баъди вай аҳликум сони фарзандонатона гуфтиги агар мо молу мулку ҷоҳу ҷалол дошта бошим зина пешашба тиллоя хилингаш кади мисол бигирим пула ио чамадонашки ода мониму ва агар ва удакадо натонад و زخیره های گیت همیشه خشوره کده همون مال ملکو اولادی شوهرش و اگر خیانت کند این اویل پاش مخورد یا اینکه بلای بده با هم گشتار میشدین. همون قدر زحمت های زنی شوهر گیت همش برباد میرد معلیم شما خوب البته <سؤال> شخصی هستید که در جمعیت بین مردم هستید و همزمان اعضای شروع مروسای خوب شبه کار بازنان و اویلی мақомотииҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд мебошед мисолҳое ки ҳолатҳое ки то дари ҳукумат меоянд дар баъзе ҳолат инсон воқеанам шояд шарм ҳам мекунад чизе ки масалан вай дар оила дар доираи хонаводагӣ бояд ҳал шавад то дари ҳукумат меоранд ва ба ҳар ҳол вобаста ба на ҳамин масъала шумо чӣ гуфта метавонед шояд барои паст шудани шаъну эътибори мардҳо худашонам сабаб мешуда бошанд аз рӯи мисолҳо ба чи хулоса дарҳаққатанам якчанд сол мешавад ки мананаъзои ан шӯрои муросо астамназдиукмати шаривайамешавад якмоҳва якмаротиба амъедядуароибаъшаяодар оноамахемасалаоҳал карданросмебядиодамҳаққонсбаиарафзаааааънарое то бегоҳ ман сарамдар мекунад ки нахотки дар ҷамъияти мо ҳамахе занҳо бошандрва бисёр дар бораи ҳуқуқи занҳо гап мезанем ки занҳо бояд шумо ҳуқуқатона нигоҳ доред уқуқатона талаб кунедуфта лекин вазифамоям набоядазфаз хотир фаромӯшад мо мегӯем ки марду зан баробар ҳуқуқ خیر درست است برو بر حقوق نسبت احترام و حرمت یک دیگر لیکن هر یک اعضای آیله وظیفه ای خودش دارد وظیفه خودش دارد هیچگاه مرد زن نمیشه و زن مرد نمیشه الان انا خون می بیاین عریضه کدی دو ماه زندگانی کدگی جدا شدن میخواد، سه ماه چیدگی خصوصا یک دو... یک زن و شوهر آمده خی از نمود و ایشان که یک آیله های عادی می نماین

накун хай саволро ҷавоб кардим ҳамаваймаълум шуд охирохннаааисоаааааандудаи гуфи майлаш гуфт назди шумоа гуфтаназануоаахшиауфааихекнбароиҳамин телефонкади ҳамун ҳамсинфҳою вайҳомаддакбачоки гапзатон ба зафти мадак набад дорад ҳаминба вай аволи ҷудо мешад анакун якфи дигар бисёрамкнваай донишҷӯ студентка омадас фарзанддор будаст сабаби вай шавҳаратонка авҳар намебиёд қайноаебиёд о мепоим намебиёд аъдхай саркаа ификасау мехондаст духтаракстуентаҳарпаоҳидарсба шавараш буда мемондаст қайнооиуво хонаиштва кӯдакчи нигоҳмекандндиатарафадарснаназдишаварякаромаеиарқақташрсаифтаифктуқ بسیار هم دخترای دایم و زنهای طرفداری میکنیم من من خودم رئیسی زنهای سال های طولانی در دانشگاه بودم لیکن اکون مرد هایم اینقدر زیری زیر پا در کارنی اونها همچون مرد دوری ما حالی, حالی یعنی مرد در آیله مثال آیله های ما بیم آیله های انتلیگنسی حوزیرانی ها زمانوی باشدم برو بیر مرد مرد زن زن یک دهن ده همین دیلمان تخیل داستیمه

тиромишавҳарро бодашакур ташаккур саломат бошед тамошобинони азиз ҳамагӣ якчанд дақиқа ба дигар шабака пайваст нашавед бо симои мустақили якум бимонед бахши релама зане ки иззату эҳтироми шавҳарашро ба ҷо намеорад эътибори ӯро дар оила пеши фарзандон ва дигар аъзоёни оила дар ҷамиат ҳатто паст мезанад дар шариати дини мубини ислом дар таълимоти хуб дини мубини ислом нисбати ингуна занҳо авақте нуқтиназари қуръон ба назар мекунем худованди бузург мефармояд ки алриҷалу қаввамуна лиалнисаъ аллоҳ мегӯяд мардҳо сарпарасти занҳо ҳастанд мард вазифадор аст ки тамоми василаҳои ҳаёт ки зан бар он эҳтиёҷ дорад ба қадри тоқаташ омода бикунад حفظ ناموسش عموماً همش بر این چیز داخل میشد یعنی yani همین نکتی نظر به با مرد باید کرامت مردی خودش از دست دادنش در کار نی جهت دیگر مثلا زن زن هم از نوبت، در نوبتی خود وظیفه دارد مثلا فاطمه تو زهرا دختری پیامبری گرامی صلی الله علیه و میگن که وقتی رسول الله من خانه بخت به گسل میکردن یک سخنی کوتاهی گفتن سخنشان این بود که دخترم فاطمه هر چیزی که علی می بیارد بر آن قناعت کن بر آن چیزی که علی قدرتی آوردنش ندارد از حد در زیاد طلب نکن گفتم بینیم اگر تعلیم و تربیه از دو طرف من یک نکته نظره میگم تعلیم و تربیه خانه همه خودمون اویلمون تعلیم و تربیه ما باشیم فرزندمون همین خیلی میشد بله. مثلا کودکنده یک خصوصیتش هست که برای خودش الگو شخصیتی نمونه میکوود و همین جوهرش انده هست مثلا پدر و مادرش به نگاه میکند و یک شخصیتی امروز اصطلاح کدی گویم ایدئال میگد باید جستجو کند اگر همون ایدئال از پدر و مادرش نیاود توجهش یا تلویزور یا интернет дигар ҷо мебуравад вай ҳамин чиза мековаду худаш ба ҳамна интихоб мекунад лекин хонаи вай кади туғрӣ намебиёд яъне ин ҷиҳатҳои ирсиам дорад ман ҳамсарам кади чихел муомила кунам фарзандом ҳамсараш ки ҳаминхел муомила мекунад модарамон оиша вақте ки расулуллоҳ ба гуфтанд аз ҳама зан ба вазифаи бузургтарин ҳаққи болотарин кадом аст گفتن که حقی شوهرش یعنی به اون حدی حد که رسول الله میگن اگر برای زنها برای انسان умуман сажда бар инсон ҷоиз мебуд занҳоро амр мекардам ки гоҳо шавҳарашонба сажда кунанд як каромати хос доштанашон ба лекин дар асл инсонба сажда ҷоиз нест мақсад бузургии шавҳар ва итоати он то кадом ҳад аст ҳамуна барои нишон додан ин сухана гуфтанд агар ба анаҳамин шартҳои муҳим риоя нашавад пас нисбати зан дар талимоти диндини оада адар ин маврид тарбиявӣ чизҳои бисёр ҳаст масалан пайамбари гиромӣ с лвсаам мегнки барои зан якум шинохти аллоу сажда дуюм итоати шавҳар сабаби дохил шуданаш бар ҷаннати ҷовидон аст ҳар зане ки шавҳараш аз ӯ розӣ набошад бӯи ҷаннате намебинад то ҳамин ҳад устод агар ана ҳамин гуна мисолҳое ки қабл аз хуб бахши реклама ҳам мо шунидем гӯш кардем аудиторияро шумо фикри мардумро шунида истодаед ҳамчун як нафар мард ба худатон чӣ хел қабул мекунед вло ассалому алайкум чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат дар паёми навбатиашон мавқеи зан модарро баланд бардошта истода ӯи мардум کلی مردم نه اینکه فقط هشتم مرد حرمتش را به جا آوردید دو دیگر وقت نی همه وقت حرمتشان را به جا بیارید پیوسته به این پیام ما مردم همیشه و دای ما نسبت به مادران و خواهران و دختران خود غمخار و مهربان هستیم و می گوییم گفتار آن حضرت که از چار سه حصه خانه را زن مادر و آبرو می گرداند آباد و زیبا می گرداند و یک سه اشرام مرد به حکمت نیست پیشوای معظم ملت سالی 2024 را سال معرفت حقوق اعلان کردند حقوق یگان کس را پایمال کردن نیستیم و حقوق خود را به پایمال شدن نمی بله. در دوره حضرت عمر شخصی بود است که زنش را اداره کرده نتوانست است گپش به زنش نگذشت است و نزدی آن حضرت روام. یک از آن حضرت کانسلتسیه پسیاد گرم گفته رویم پترگی درشون رفته ولی تختون نکرده از درونی حولی اوو زی زنی امر چونان بلند که با همین روید که داشت دادن و بلند گوزدن ها این گفتیان که این زنی حضرت امر از زنی منم بتر بودست و ман чи хел аз ин кас консултатсия мастар мегирам гуфта истода бурафта истода буданд вали ки ҳастанд омадани ин ҷавон ба он ҳазрат маълум шудаасту дарротаги дарбо баромаданду гуфтанд ҳойи ҷавон инҷа биё а ба тарири ман си омадӣ не ҳазрат шуд фаҳмидам не аллакай маълум шуд гуфтанд бигӯ гуфтанд ҳазрат ҳамин қадр соол боз занамро ӯ дорӣ карда натавонистам نه تکی شما آمدم که یک مسلحت گیرم. چکل به گفتارش و کردارش و پندارش یک مسلحت می دادید. شنیدم که همسری شما از زنی من هم, هم بس بالاتر و بدتر بوده است. شما همسرت باکره بود، ها. همزرت زنی زاینده بود، ها. جوشیت را میکند، ها. خوراکت را میپزد، فرزندانت را تعلیم و تربیه میکند فیلش آمد فیلش آمد همین فیلش آمدگی ننده پدر مادرش رفته گوید عمری پدر و مادرش کوتاه میشود سلامتیش بد میشود همین وقت به همین از من و تو علمش را نگیرد از که گیرد کتیم انا بنابراین همین وقت به فیلش آمدگی نده یک چای فروت یاد میگذرد میبرود. اینکه دی ما مرد هستیم، مرد ها نیستیم نیست، مرد هستیم و همه وقت مرد، مرد میماند. ماند مرد باید و گفتن نه مرد باید مرد باشد، اوی مردم، لطفش هم باید مرد باشد و موقعش هست در همون لطفه، مردم. فقط اینجا وقتی نکاح به ما میگویم موقع زن هست موقع مادر است موقع مرد هست موقع پسر است همه باید اگه حق خودش را داند داند این از همه ندانستن است بینابرین ای مردم کتابی تاجیکان به طریق رایگان تقسیم کرده شد از نخواندن از معنویات پس بودن به چنین مسائل و مسائل ها سر می زند نکاح ازدواج ها این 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 آسان نیست این قدر مبلغ سر کرده استاده طبقی آش نکاهی دو ست نفر شبش بزمش سد و پنجاه نفر با این نرخ و نوا این قدر مهمانان را عزت کنانده گریزاندن و گسل کردن کاری آسانی نیست ба қадри он расида истода ҳамдигарро иззати эҳтиром кард баъзе ҳолат ба мегӯянд ки устод шумо ҳама вақт якхела ме тобиат гуфта ӯй мардум ӯй занҳо ӯй модаро ӯ хушдоманҳо ӯй келимпошоҳо агар дар оила муросо ваҳдат якдигар фаҳмӣ пайваста ба оне ки ин оли озиринҷу гуфтанд ин се маҳалхӯрро хӯрданд ин хонаҳои евре ремонт ва ғайра ба ғайра ба қадри ин ки тоҷикистони офтобрӯя дар шахсияти пешвои муаззами миллат ин қадар шану шӯҳрат ёфтааст ин як оилааш ба муросо нашавад ин кори бениҳоят беняд мушкил аст ман ба минандаю ҷавонон муроҷиат мекунам маммадхонк вақти никоҳ беям мегӯем ҳамин телефону телефончабозӣ нобоварии ҷавонони ба ҳаёти мустақилона баромадаро ба амал оварда истодааст на ин ки вай ҷавоно ӯй мардум то ба дараҷаи оне ки занҳои фарзанддор шавҳарашон бечора ба рассия ба муҳоҷирати меҳнатӣ ва ғайра ва ғайра гӯрнафсоният шавад гуфта мемонам дар баъзе ҳолатҳо гӯр бипур шавад гуфта мемонам дирӯз дар як баромадам гуфтам як бурда нони бечорагиро ки ин қадар ҳамун бечораам гуфта наметавонам чунки рӯйи дастурхонба пагоӣ ва чой нон қан шакар асту ҳамун бечораам ҳиччи нест мемегӯҳ то тухм зирбону саска зирбону гӯҳ зирбон набошад намешавад ташаккурайнан ан ҳамин масъалаое ки ино устод гуфтан муаллима чанде пеш дар шабакаи иҷтимоии фейсбук дар гурӯҳи ташкилоти ҷамъияти нигоҳи зан ҳам ки шумо низ яке аз истифодабарандагони фаъоли интернет ҳастед онҷо ана ҳамин мавзӯъ матра гардид ҳатто ба мо пешниҳод карданд ки ана ҳамин мавзӯъро имрӯз дар ин студия таҳлил карда бошем ба фикрам шумо назаре ки гузошта шуда буд хондед матлабе ки буд албатта аз ҷониби муяссар маҳмудова таъсисдиҳандаи наин гурӯи нигоизан гузошта шудабудяъне мардок масалан ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд шояд баъзе онҳоро зан маҷбур мекунад ки тӯй мекунем ё ягон маъракаи дигар дорем ба русия равед пул кор кунед дигарҳоро нигоҳ кунед ки чӣ қадар пул меёбанд дигар мардҳоро бинед гӯён мисол меоранд чи хеле ки муаллима гуфтанд муқоиса мекунанд ва фишори равонӣ меоранд ва назари шумо нисбати анҳамин масъалаи имрӯза мехостам эхчан фикри худро гӯдарҳаққабоааб сокинон шунавандагон тамошобинони азиз ин мавзӯъ имрӯз мавриди баррасӣ қарор гирифта истодааст ман аввал аз дар бораи оброи эътибори мард аз оиламон мегу ҳамин падарама кӯчабишинанд муҳалланги занакҳо ҷуръат намекарданд ки а ҳамин таги дар и мо гузаранҳо а устар мегузаштанд ки ҳоҷи бӯвошидианд гуфта яъне ҳар як марда худашба мувофиқ сиёсаташ обрӯш эътибораш буд ё модаромо гӯянд ки мо нӯҳ фарзанд будем модаромо гӯянд ки ҳоли дадод биён гӯянд ҳаммо мо аллакай дастурӯҳомо шуда тайёр шуда хонава даромада мешитем ин аз сиёсати ҳамун мардҳо ҳамун падарои мо вобастаги калон дошт якта ҳодисаи ҳаминҷо нақл мекунам мо рӯзе бо ҳамроҳи ҳамкорон нишасти му якта ҳамкоронму гуфтанд ки ҳамсари ман дигар занба рафта истодаанд ду ҳамин хел ҳодисаҳо шуда истодаасту чӣ кор кунам мо гуфтем ки шумо бо ҳамсаратон чӣ хел гапзаном мекунед вақте ки аз кор меоянд

мардакам гуфтанд ки ин корҳои занакҳои ким чи хел мекадаги акҷо ёд гирифтӣ гуфтанд яъне ҳамун мард оила ва ана ҳамин хел меҳрубони дидаги не ҳаминба мегӯем ки имрӯза мардакои мо муҳоҷирати меҳнатба рафтостагиошон ё дигар корҳои дигар ба машғул шуда худошону чор тарафба заданошон аз он сабаб ки ҳамин оилама ором кунам иқтисодиётша беҳтар кунам гуфта имрӯз бачаҳои мобинид ҳамту адар дарод бачаҳомо бачаш авва дада телефона тид телефона мегирад хӯрок нахӯрад бачаи дада ма ин телефона гир тамошо кун баъд хӯроката хур сиёсати мардҳои падаронии моҳо гуҷо рафта истодаасто бааоиман ан кбаовамеаоананкбароварман кадом замонанда будами сапакарафа евао ан кбароваршуа еаад заонман уа аси бисту якдароад асиехниа стлефонуфоо ҳамин телефон дастбафаромадми ҳамин бача кӯдаки дусола сар карда эснаш панҷ солаш аллакай ҳама функсия ёдгиифми ҳамин падару модар як вақти муайян ёитон як шабонарӯзба дар дақиқа дасташ ба титон ва ёд гирад ва аздигар бачаҳо намонад гузаштаам набуравад агар ва телефона ҳамин гузарад ақли кӯчаки ваба информатсия мӯл дарод ва ақл распокунад гиперактив мешада девона мешад و ممکن نی همین قدری تیزه برداشتهنش این بهگود هم اگرنیچینی ماندن در کار کی ده دقیقه بازی میکونی بچن پانز دقهمته نیگاه کون چلاوک پوکه میبینهمی تو همن این میکیو میبینه م فلانه میبینهم منه همینه بینت همون سینو سالشه موافق تلیفون به اینه اداره کردن در کار من شما وقت با گپ میگم من دوام گپ میگم همین خیلی گفتم میرم معقول شد تو کوین من میستم بس کرین چیکه که است بس نازی به مل می بیاد همچنین پسیکولوگ من به مل می کرین چیکه هر سیما زندگی کریم مال مگه تیبا لکه جدا شد اس همین اون دزی گفت من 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 این دختره که مادرش گفت که اون عمرش به تا مکتب تمام که تا شما شاور کردن داشتن تلفن رو بود ин се маҳ хонадор шудаги шӯш қапат телефони ҳамн амак подшоша гирон ма як бор инова хавартиҳям ондам гуфта хотирашон ҷамъ шавад гуфта дӯстдошташон ки нависташтин ва ҳаш ма эси вайкари алоқанда бас телефон додану телефона кишта гифтану инҳо ягон маъна надорад ва мағзи сараш ба кор кадан даркор همین تلفن که های بچه دید می خانی تاریک به درامت بید گیجاش می خواهد می دارد و یه گوید فقط فهموندن ده که کدوم حالت ها این ضرر دارد من همین پسرها و دخترهایی که هستن همین های دیده آمن شما گذشته می و هم دو گفت یکم مسئولیت نیست من این مسئولیتش نیست و او فهمیش می گذاشته برفت دستیان مسئولیتش نیست او قیبتش دیده نمیتونن او قیبتش همین که گفت واز نزدی ما می آمده گه هاش همین مرد بچه هایی که همین تلفن رو بازی مکنون همون جا هایی که من کرده شده گه ای ما تیری نمی بیاد می دارون اکن زنی زندش بکار که نمیتوند چوه؟ و اقلش گید و با وابسته شد گید و همین زنی زندی دیده گید خیالشان گید با منو بای مستد گید ареални гӯед ҳаётиша гӯед ягон хел тасаввурка наметунад м анмун чиз мемонад бинобар ҳамин ан мана тасиям ҳамин хел ки ина ман када намешад на майдашба на миёнашба на калонсолашба ина фақат чи хел будагишо гуфта гӯет фаҳмонда додасони гуфтан даркор агар این مکتب ها رو بیم از این بچه های اداره کردن مشکل گید <متصفح> سودین تا کن به هر ما برم سی, سی شای شای همین مکتب های بچه ولی با اقلش نیست نمیره و اقل پدر و مادرش چند پل صرف کرد و سکی فهمش میرد صرف کرد میگرد اگر همین ها رفته حاضر گپای موی گوییم میخی گوییم که من اون تو بودم وقت اون تو وای گوید ما باید نکو نمیکنند پسند نمیکنند. من گفتم اقدارم ما همه تو معقول که من گفتم میگیرم مویا اول پیش او بو ادامه که دیگی دادوی بوما موی سر شکست مویا پفتی که دادوی بوما نیمی دویمی امرو بچه همه ادامه کند سنی مویا موی. همین پدر و مادر باید این که مثل پیغمبر علیه سلاط و سلام من اگر کوینشی گیرم گید گفتن که تا سنی هفت ساله گیشه گفتن غلام و همه کارای خطای کندم آقه بگیر یک چیز به اعتبارته همین همه آدم های کلانا و عزتی نفسش برسته به حرمتی نکند خانه خانات میده اون آدم میبای قیمت قیمتی دی میکنه دیگه کورای میکنه و بچه کوره وای دعوت داد گت نه جیم شو ایسه ایسه وای ذکر میمونتون ما چه وای تربیت میمونتون و دخترم بهتر می از مکتب او رفته استاد ما اگر در آمده درس ببینم پسرها از با من من هفت که میشنه دخترو قیت رحم جت پلان که میپاتون حاضر سوال که چوه شش نظرش نمیگیرد چه نظرش نمیگیرد چوه وای تلفن بگید آدمی دیگر کدی میکنند و علاقه کدیش نیه و واقعه دیگش نیه حالی تو شاهر باشی معلومات تو خشلو کن زبان تو خشلو کن عقیده تو خشلو کن همین خیر گب که احمق گب مزدگیش زور باشد و چون کنند اینجا تو اگر زیبا گب زنی تو تو همین خیر تشخیص کرده استاد نرس که استاده, استاده. کدام چیزا می فارد موضوعی موفقش به اگر وای به تو همین گزای روحی چی و چون کنند نسترنه و چیم تریفید بیرین به زیر می از آن سبب این پسرها هم مش همین خیل زپس سلوف نیست سلوورش نیست گون لغت نیست است این هون دگی بایگری معنوی نیست است گید این هون دگی همین دختر قویل که نمیتونه یک تا دختر این راگوزر هم چی نوشته خاندان نمیتونه معنیش من زمانه میگم زمانه اصلی 21 خو چون کو تو گیج های گوزده اسلام روح خودش که یک تعلیمش داده مونده است و هر بار ما شوخش به زده استاده هی ارغم چینه تا کنده نکن گفتم به دکار نکن حوزی رنگی گب بگید همی زمانو نگاه کده و آخای بازداش نکنم و میخوای ندارتون و از زمان خفار نماند و یعنی گید کلشان ده همین خیل عقیده یو نیت ها و ارزه ها شاید که گوید، موی گویراندن دکار نه رهنماگی که نغزش ده نغزشی نشان داده من اینها که تو تو خوشبخت سعادت من شاید گفتنم و دکار من امی کلی من عمرم تا آخری میگذرانده گفتن دکار مرد وقتی همون زنگشته گشنده همین زن تو آخری عمره چوه ایناش برای این توفه ایناش برای این توفه پرودیگو من امی اکیدش راست کردن دکار بچه چون کند من که دیگه کارا بتر بکند نکن گفتی گی مکند گید بچه و کدومش که کنید را دیگه جا میرد دیگه جا مکند ارتا قشقی غم میشه دو خانه چون مونی یک تا آدم پیش قدم که ها پیش قدم دلکه تلفونه نه او گرانده دیگه خانه ارتا قشم میرد اوقات میمانند و نمیخورد دکار نیه من تلفن گید گیرون از همون جاهایی که وحا خواهد و ما من مکنیم همون جو می دارد ما و دکار می همین چیز که همون جو می یا یعنی اینکه ما همون دونسته استاده کمیتری خودمو, خودمو تیم می همون تحشیل خودمو تیم شهر تیم که من به نگاه کنی ها همش نغز آقبتش منی خیمش همینه اگر گوید همین همی آدم اقلش با تصور کند خودش اخته نیست که نمی دارد که ایتایی دستش بده که زوی اینا ده هم فایده شد تلفون هم ده هم ضرر است همین ضرر است فهمانید من این گلین سمان همین حد مان همین جیگ ده همین طرف من برای خدا گید باید می فهمد همگی یک چند دقیقه بعد دیگر شبکه پایوانس نشوید با سیموی مستقلی یکون بیمونید بخش ریکلام رو تماشا میکنید эътибори шавҳар эътибори зан ин мавзӯи имрӯзаи мо аст ва мо суҳбатро дар студияи печитоби замон идома медиҳем ин қисмати пешниҳодҳо аст марҳамат дар оила шаъну эътибори мардро пеш аз ҳама баланд мекардаги ки ҳаст дӯстони азиз рафиқону муҳтарам дар донишгоҳи давлати хуҷанд ба номи акадени бобоҷон ғафуров кафедраи орхеология этнография диншиносӣ ташкил кардаги этнография мардумшиносӣ бевосита ҳамин оиладори хурмати ихтироми падару модармеомӯзем якчанд бор дар давоми даҳ понздаҳ сол мо тадқиқотҳои сосиалӣ бурда истодем ки даҳ соли охир дар асоси маълумотҳои омвари тоҷикистон вайроншоҳ оилаҳо бисёр шуда истодааст ин сабаби якиш ҳамин беҳурмати падару модар асосан падар аз тарафи арус рафиқони муҳтарам тасаввур кунед ҳозир туғир гуфтитон мана қадисҳои қадимтарин мана юрист гуфтан устозони ман гуфтанд ки ҳақиқата баробар ҳуқуқи марди зан аст از کتاب های قدیم ترین حدیث های بینید اویست های بینید قرآن کریم بینید فکر مرکس بزرگ می‌گوید که حقیقتا مرد دوزم برابر حقوق اما بار برابر خو... حقوقی هم سرخط دارد اگر خرمت اخترام باشه جایش بیاری دگر یکان برخو ویران نمیشد این آیله یک دولتچه دردون دولتچه رفیقان من پیشنهاد می‌کردم که حقیقتا در 25 پیام جناب والی معرفت حقوقی به اشتراد کرده ما اینا یک هزار طرف که تحلیل کرده معرفت حقوق آیلداری داری کار کرده برای مدن ما در کار جوانان ما هم پسر بچه هم دختر بچه در شرایط حاضر آیله به تیار نیه استاز طوری تکلیف ها کتن مسئله تلویزیون من حساب کرده برای مدن همچه تدقیقاتی هزار برنامه تلویزیون بوده است این هفتاد پرسیدش رفیقان بچه ها ایران کرده است تلفن بینید برای من پیشنهاد میکردم که همین حقوق معرفت حقوقی اویلداری را مستحکم کردن ما در کار حتما رفیقان محترم همین ویه ابری اعتبار پدر را داشتن ما در کار حقیقتا زن مرد برابر حقوق لیکن یک کس راهبری میکند که من ما وای دارم تجربه داریم دو این میگفتن که همین گپی پدر را گوش کنند در کار خلاصه همین هم گفتن در کار زن ها شما مدرن ما мо ҳурмат эҳтиром мекунем ҳамин ҷавонон бисёр вақт амин ваишо хурмат карда наметонад шавҳараша амин баъзе гапҳо амн баробар ҳуқуқи гуфта гапҳои ношояман мегӯед ҳич мумкин нем ап а ҳич набудагинда назди бачаҳо не худатон маслаҳат карданаш мумкин ку барои ман пешниҳод мекунам ки амин маърифати ҳуқуқи оиладори ба эътибор тем ки оянда халқи тоҷик табандудсози ҷаҳон мебошад ҳамин табандудсозаш бо мустаҳкам шуда оиламо мустаҳкамтар шуда ташакур саломат бошед ҳамин ҷавоно чӣ мегӯянд мо нисбатан насли калон имрӯз андешаҳои худро гуфта истодаему аммо фикри ҷавонон барои мо хеле муҳим аст мавзӯъро гӯш кардед то ин фурсат фикрҳоро шунидед шумо ба чи хулоса омадед ао ассаломуалайкум ба ҳамаи шумо марда мард мекааги зан номард екаамзан меша авваланбоагар ҳамсаратон шумооба шумо бепарвогӣ кунад масалан шуморо писанд накунад ба ибораи халқӣ ё ин ки масалан намедонам беиззатӣ нисбати шумо беиззатиро раво бинад шумо чӣ кор мекунед аввалан бор тури ҳиска тонистанаккор тури фаҳмида гаф задан даккор ак беиззати када зан مرد به ایزت میکند، بعضی زن ها اولاد دار نه من ما اولاد دار آه اولاد آه از جمهوری ازبکستان بی شما فکر کن اون درست بیان کرده ناتوانی است سعی زبانی توجه که هم دیگر رو دوست میداری هم دیگر رو دوست میداری و هم سر یک دیگر رو دوست میداری آه بله اون کس رو شما نخس میبینی بله بله آه بسیار خوب باینی شما یا گو مرتب نفهمی نشود چیزی که گوید خوب فتیج رو که بعضی میشه баъъзе вақт амин гуна ҳолат мешавад ва чихел олату чи кор мекунеднафамида шумо чӣ мегӯед шумохб шумо андеша доред не нигоҳ кунед ҷавонон имрӯз камтар марҳамат мараатаааезтарикри худро ӯ чунасли ҷавонр гӯшмкунчхеаида доранд чуноне ки донишмандон мегӯянд зан мардро тоҷ барсар мекунад ё хок барсар мекунад мегӯянд аввалан бор чӣ гунагии муносибати занро нисбати шавҳар ӯро аз тарбияи оилаи аввалаш фаҳмидан мумкин ҳангоме ки модари ӯ нисбати падараш чӣ гуна муносибат мекарду чӣ гуна мавқеи онро дар оилааш медошт ҳангоме ки духтар шавҳар мекунад худи анаму муносибати модараш нисбати падараш кардаашро нисбати шавҳари худ мекунад фаҳмо анакнун дар оила шумо шавҳар кардед шавҳаратон мегӯяд ки ман хай муваққатан беҷои кор ҳастам ту сабр кун азизам як рӯз нағз мешавад лекин маблағ намебиёрад нон намебиёрад масалан дар хона ба шумо хушгоӣ карда мешанад шумо ӯро қабул мекунед ва чанд муддат аввалан бор кам муддати мисо наон қадар ҳамаи зан мдамуддати тӯлони ҳамон бемаблағу беваз зиндагӣ карда метавонад худи зан метавонад ҳамо аз ҳисоби корҳои хона маблағ ваёвадан мешад ку мисол корҳои хона мим чеварӣ мекунад пухтупаз мекунад як илоҷашро ёфта муддати кӯтоҳ ва маблағ ҷамъ карданаш мумкин муддати кӯтоҳ гузараду боз нашавад чи кор мекунед таъминоти иқтисоди оиларо пурра ба дӯши худ мегиред амчун зан гирифтан албатта мегирад чунн ки шавҳар накарда худи зан ҳам гирифтанаш мумкинмайаш бошад ташаккур саломат бошед муаззамахон марамат шумо намояндаи ташкилоти ҷамъият астед хубарашчхеле ки озир гуфтан акун ина бинид ки вақте ки мо мегӯем ки ан ҳамин ҳозира ҳолата ин нобаробарии гендерӣ яъне ки сӯистифода бурдан акун ҳамту як тасаввур кунед ки чи хеле ки ҳозир маъллима гуфтанд мана устод гуфта гузаштанд шахс дар ҳаёти худ ан ҳамин камбудиҳоро аз сар мегузаронад лекин як вақти муайян мана ҳозир худатон мисол овардид ки шароити иқтисоди душвор зан маҷбур мешавад ки кор мекунад маблағ ба даст меоварад ва аллакай бинид ку мақому қудрат дигар мешавад анакнун зан маблағ ба даст меоварад ана ин ҷанда ваи чӣ мегӯад қасдан وقت شانده منه همه خیل سخانهوی قبه می شنویدم نسبتی من همه خیل مناسبت بود یعنی که قصدان بار اکسش می زن می کند یوی این که اولا والا قدرت دارد یعنی از جهت اقتصادی از جهت وای مبلغ با دست آورده است و دست می که من همشه کدوسیم شرایطی زندگی محایو کدوسیم اناکنون تو باید که منی خیل منی خیل رفتار کنی گفته یعنی که همشه شرط و شرایطش میگوید یعنی که مقام قدرت

ак ин ҷаанда мақсад ҳамин ки вақте ки дар оила аз инҷа боз тарбиява мебиёд боз оилава гашта мо мебиёмкинамуноибатне ина бинид ки муносибат ба дар муносибати зану шавҳар чӣ гуна онҳо бо ҳамдигар муносибат мекунанд меҳрубони ғамхорӣ нисбати ҳамдигар дастгирӣ кардан дар ҳолатҳои душвори иқтисодӣ ки онҳо якҷоя агар асан ҳамин буҳрони иқтисодии оилавӣ бароянд агар дастгири якдигар бошанд сӯистифода набарандазиаи бачао хушбахтия дар серпули мебинанд ҳамин духтарако агар наводо савол тедки ту чихел хушбахтианшунбошад мошинаш бошад инашбошадаӯто ҳатто шабагед авқот тайёркадаесягнту буройтон кафевао ягон шаб вайни ҳама оилао бурондамекунад маҷбур мекунад шавҳара чикамихкибуронд уим кунад он нест навбодо меҳмон гиронбид нест аст аку ина гӯед ки давраҳое ки пеш мана ҳозир буданд ваҳо хушбахтия чике медиданд моҳамдигар фамем эҳтиром кунем ка чайлача оадисхушахаоаоонабудааиеоааияеоаокорогуфародаеондан чиқадауедадаеувадвауоиртоинр асосааи ирад к упука хушбах наешд тумани ақту фаму фаросото каду бар қошо чим кади хушбахт менисӣ ту бояд ин ки инҷанда яккамакак меҳр доштана даркор ту як ниятои пок доштана даркор ту худатон нопоки меназан а ҳами ниятат сар када ҷисматам нопоки ме назанд

гунод онисهкива медонад ки сад هазор доллар тоаи агар кор кадги бошад даه азора даه срф кадгиш навад азор зну бачаهо ондаه саф кадг куиеоуу аакааоиаоик якборападонаеа чилипану пиноваекненкнпаоеа саави беурмаа иаонеаи акк эиорак каакакаарки аакса дига е муомилам кунад мардиаикуадпайдо мешадарааоодаинед як чизои аҷоиб даркор ки о масъалаи гуоштанконкретниапакадакорааркороаоруообарои бачао о китоб нависаӯф ما خدا مو کلونو یک همین مخرج با اومده نتونیم چه که ده بچه تربیه مکنیم من جیشتیم یک مخرج با اومده نتونستیم همه ما معلیم ها همه ما وظیفه های پلوی کلون کلونه میگیریم چو ما هم که نمیتونیم مسئله چوب همین ها دستور داده نمیتونیم چو, چو هایی گود اده که نمیتونیم بچه دیگه اونتا بگیران اهم شویخشه ما

барои ҳамин маърифати оиладорӣ ки мо эътибор тием ҳамин кадом занак ки беҳурматӣ мекунад агар пул ёфта бошадам бехурматӣ мекунад агар маърифати ҳуқуқии фарҳангӣ пас бошад барои амн ҳамин эътибороаа дар кадом ҳолате ки набошад зану мард баробар ҳуқуиш бояд нигоҳ дошта шавад иззати хурмати эҳтиром якдигар фам бод бошадаро تعلیم و تربیه به از باز که منا بس که من پیشوای ملت سال 2024 سال معرفتی حقوق اعلان کردن باید هر کس بهر بلند برداشتن سطح دانشی معرفت خود را بلند بردارد اگر حقوق خود را داند انسان حقوق دیگر را پایمان نکند همش خوب میشه تشکر سلامت باشه یک جنب بس کنی که هستم که از سبب های اساسی شخص را استفاده دن بردن وقتی شخص агар имконият диҳад киа истифода баран ҳурмату эҳтирому дигар ҳама чиз гум мешавад барои ҳамин ҳар кас ҳолати худашро мавқеи худашро мустаҳкам нигоҳдоад хова зан бошад хова мард бошада дидид ки аз меъёр гуат аз сарҳад гузашт ҳамаи арзишо гум мешавад زن‌های هستند که مردهاشون حرمت نمی کنن. هستن می؟ ها؟ بله فکت می؟ و برای چی ما اینجا جمع شدیم؟ برای چی اینقدر صحبت کردیم، بیم؟ هست شما که پیمه نگش کنید شما که پیمه نگش کنید حالی استی به زنهای هستند که زن‌های هستند که هستن شوهرشان رو احترام نمی نظرشون نظرشان نمی خودشان از حوالشان بالو می دنن. هستن می؟ همین فکت می؟ بله چکه دمیتون تون شما نمایه ایل یک بیتان ایلوجی واقعی پیش از واقع باید کرد و وای کارم مودن کار نبود من کن این سرهای هستن می بچه پدر و مادرش ایزد نمی کند هستن؟ هستن چون کنند کنو بید؟ چون کنند شما؟ دستت دستتون زمین بیاد همه تونه که منو ایسا شای استید دادم استید بگه پو همش نیست کتابی تربیه یافته تید من بیخت کتابی تربیه گونتتون албатта нисбати таълим тарбия китобҳо ҳаст олимон кор карда истоданд омӯзгорон ба таълиму тарбия машғул ҳастанд як замона чунин шуд ки гуфтори ниёгонамон ки ба як мард чил ҳунар кам аст рӯзи насиби кас ба нишастан намешавад чу осиё зипаи обу донарам аммо оилаҳое ки мард таъмин карда наметавонад зан бояд палавин каш шуда истода коргузорӣ кунад ақлиш тавонадш ташаккур саломат бошед млима пешниҳодатон бошад ешуавхб ин масъала имрӯз масъалаи мубраҳм ҳисобита мешавад зеро ки дар адабиётҳои психологӣ ва дигар соҳаҳо ҳам нисбати бештар занҳон ба ин масъала таваҷҷуҳ зиёд аст на балки мардо чунки дар таҷрибаи кори ҳам бисёр ба мо муроҷиат мекунад ки барои чи маълума фақат шумо тарафи занҳоро мегиред сабаб чӣ ки мавқеъи мое намедоред ва имрӯзҳам мана ташаккур ба ташкилкунандагони ҳамин барнома ки мана мардҳо ҳам якдараҷа мавқеъашон болотар ба мадди ҷомеа омада расид олимон пек ва саметива ҳамин психологияи зӯроварӣ нисбати мардонро дар ду ҷабҳа мебинанд аз ҷиҳати психологӣ ва аз ҷиҳати эмотсеоналӣ масалан аз ҷиҳати эмосеоналӣ гӯем эътибор надодан танна кардан маломат кардан ва аз ҷиҳати психологӣ гӯем паст задани ардмавқеи мардон дар оила пас задани вазифаҳои мардон ваэътибор надоданд яъне а ҳама ҷазои сахт маамаълумаҳамдар боло гуфтанд ин беэътибории сахт нисбати мард дар умуман гӯем гуногун ҷой ва ман пешниҳод мекардам ки дар оила ҳар кас роли худаш ба иззат мақоми худаша дорад ва ҳамун обрӯву иззата аз даст надиҳада агар ки аз даст дод нигоҳи кӯдакон ва дигар انا من سینو سول در اوله نسبتی مرد پست می شود و این دوامی و بنده همین نسل می شود فهمو فهمو تشکر مرحمد معلیم پیشنیات کنید حاضرانی کرامی من امروز من به نهایت خورسند این که این برنامه به اشتراک کردم همه فکر رو گرفتم یک جهان به خودم معنی گرفتم و همین را گفتنی هستم که همه این های فکرهای استازا و من شادی شریک همین را گفتن هستم که البته گل دخترانی تاجکستانی ما شخصی پیسرهای ما همشان نخص فقط که کم تر ما چه خیلی که حجی دومالا گفتن با حاکی کار باری کدن و مدهکار تربیه کدن و مدهکار که بزرگانی ما گفتین زنی پارسا مردی درویش را کند پادشاه انا ما با همین شعار که از قدیم الایام پدران ما احترام مشانو به جامعه آوردیم در خانه ما باید که اول خدا ما نمونه باشیم نوابسته مردم مردمو چخیل کار میکنن ما باید که وهای دستگیری کنیم ها. پیش از آنکه که ما دختر و ما خاندار میشون مادرای مشفق و من همچون مادر همچون خواهر وسیعت میکنم که духтаро худакксоаттбиеабатта ахурти метим лекин баъз баъзи масъалаҳое ки ҳай фақат пеш аз хонадаран гуфтаҳастем барои мустаҳкам кардани оила хоҳм ки дар ола оилаи мо мустаҳкам шаваддао яке аз оилаҳои намунави шавим бояд ки мо оилаи шавҳаро моя асидқидил дӯст дорем агар дӯст дорим оиламоя минуабмранаеад ما همه خیلی دخترک های جان و خودمای تربیه کنیم که دختری جانم تو آیله یک تا بیگانه میمیری همسرت اهل و عیال شوهرت همه خیلی احترامش به جا بیار که و های همه خیلی صدقن دوست دار که البته چه خیلی که آزاد امیزا گفتن زندگی اوچ دارد موچ دارد بله. гоҳ ба қаъраш дарорад гоҳ ба соҳил бародарои хасбозӣ дорад зиндагиро мепарастам бо ҳама нозу итобаш духтарҷони ман ҳамин зиндаги ва ҳамин солу замоне ки ману ту зиндагӣ кадосим ягон ҷои ношукриш нест ҳамту зиндаги муҳайёва агар сабр накунӣ пештаран гуфтанд ки сабр кунӣ ағӯра ҳалво мепазад бештар ҳамин мавқеи мардро баланд нигоҳ медошта ки дар оила ки аст пеш аз ҳама ки маҳсул аст ва пешниҳодатон کی هم شده در جامعه کار نکند وقتی که از دری خونش میدارد وای همسر است وای مادری فرزند است وای باید شوارش به خدمت کند تعلیم و تربیه فرزندش به جا بیارد یک چیزی مهم است که یک معرفت خداوندی بزرگ دویم مردی خونه حس کند که زنش فرزندش بینی و یو خداوند یک امانت است қонун масъулияти дар бораи падару модарам қабул шудаги ҳаст қонуниам ҷавоб метиҳад назди худоваам ҷавоб метиҳад дар мавриди дигар занам бояд ҳис кунад ки шавҳарашам фарзандошам барои ва амонат в вазифаша бояд иҷро кунад ва ҳамин таълимутарбиа сабаб мешавад ки иншоалло оянда оилаҳо ба ҷомеа ислоҳ шуданаш бисёртар саъдии бузургворам ин чизба як ишора бар ирсӣ будани ин чиз мекунанд як мадрасаи хона ин таълиму тарбияи дигар аст илми рӯзгордорӣ саломат бошид ана ҳамин пешитоби замон яке аз ҷиҳатҳои тарбиявии маънавии тамоми сокинон аст ин рӯз ин чиза тамоми сокинон мебинанд киобообкитобҳо олимон шоирон нависандагон китобҳои бисёре навишта истоданд ва ана ҳамин барномаҳоро бисёртар карда хони ҳар касма намерим аз ҳамин телевизион истода мо ба онҳо тавсия медиҳем ки ана ҳамин хатогиҳое ки имрӯз шуниданду барои мустаҳкамшави оила бояд истифода баранд аз доимо ҳамроҳи печчитоби замон бошад саломат бошед ташаккур хуб барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамаи шумо албатта изҳори сипос барои баёни андешаҳои созанда ташаккур мегӯем барои матраҳ намудани мавзӯи имрӯза ҷомеаи мардҳо аз мо наранҷед онче ки мутаассифона рӯи кор омада истодааст воқеияти зиндагии баъзе оилаҳоро мо имрӯз ин ҷо дар ин студия бозгӯ намудем дар бештари ҳолатҳои зиндаги занон дар баробари мардҳо паҳлӯ ба паҳлӯ истода бори зиндагониро мекашанд аммо ин ҳаргиз мазмуни паст намудани шаҳну эътибори мард дар оила набояд шавад агар ин мавзӯъро имрӯз мо нагӯему пешгирӣ накунем аз насли оянда бадтаринашро интизор шудан мумкин аст боқӣ қазоват аз шумо барои иштирокатон сипос то барномаи дигар дар панои худа бошедхай